ผมชื่ออดัมครับคนอังกฤษนะครับ吉野真英二です And I didn't realize just how much I would love the country when I was here, but I remember the first time walking on the beaches and just being like, wow, this is like a dream. タイはまず気候であったかいでしょ。みんな優しいじゃない心が。日本はやっぱりなんだかんだギスギスしてるところあるよ。意地の悪い人とかそういう悪い人っていうのはあんまり多くないじゃない。みんな気持ちのいい人、この辺で住んでる以上はね。Coming to Thailand was always a dream of mine, but I never realized that it would actually become home.พหูวัฒนธรรมคือการอยู่ร่วมกันของผู้คนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเชื้อชาติและประเพณีโดยเคารพซึ่งกันและกันและสร้างความเข้มแข็งให้สังคมผ่านการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และมุมมองที่แตกต่างถนนสีลมเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเป็นยังไงกันนะเราคงนึกภาพไม่ออกแน่ๆแต่ถึงแม้ลักษณะทางกายภาพของถนนสีลมจะเปลี่ยนไปพร้อมกับการเติบโตของเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครจนสีลมกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและธุรกิจการค้าแต่ถนนสีลมก็ยังคงเป็นแหล่งรวบรวมความหลากหลายของพหูศาสนาและพหูวัฒนธรรมที่มีทั้งชาวจีนอินเดียและยุโรปเดินทางเข้ามาทำงานมาตั้งรกรากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและกลิ่นอายของอดีตที่หล่อหลอมให้สีลมเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตและสร้างความเปลี่ยนแปลงจากรุ่นสู่รุ่นไม่เคยจางหายไปเพราะสีลมคือถนนที่ไม่เคยหลับไหลถนนแห่งสายวัฒนธรรมはいสวัสดีครับ私の名前は吉野真英二です年齢は83歳ですはいよろしくタイに来て21年経ちました初めて来たその前に15年ぐらい前に行っているわけでそれは用事はね日野自動車の鋳物部品鍛造部品これを海外からどう調達できる要するに国内の鋳物鍛造品が初めて来てそこの社員食堂お客さん用の食堂でご飯食べたのを覚えてるところが僕はその時にタイ料理が食えなかったのタイ食堂じゃないんですサイアムセメントのお客さん用の食べてそこで食べたสวัสดีครับผมชื่ออดัมครับผมเป็นคนอังกฤษนะครับผมทำงานที่กรุงเทพประมาณ17 ปีแล้วครับSo I first came to Thailand in 2003 and well basically it was love at first sight and we fell in love with the people, the places, the food. It just, as soon as I got back to England, the first thing I did was think about coming back again.
What I can say is when I was younger, when I remember picking up books, travel agencies, my grandma and granddad, they had a travel agency in the UK. And when I was a kid, I would pick up travel brochures and I would read about Thailand. Then I saw Thailand in the movies and it was a dream of mine since a child to come and visit Thailand. So that trip for me really was a dream come true. And I didn't realize just how much I would love the country when I was here. But I remember the first time walking on the beaches and just being like, wow, this is like a dream. And also when I was in the city and how vibrant it was and so much life everywhere and the food, the sights, the sounds, the smells, everything, it just blew my mind. And I remember getting back to England afterwards and it was winter and I was working back then just doing writing here and there and helping out with a friend and also with my dad, and I just realized that okay, I want to come back to Thailand, but I would love to come back and write about the experience as well and use my background in journalism to do. Thailand unique, I guess, is the culture and the food, the people, it is different. Coming to Thailand was always a dream of mine, but I never realized that it would actually become home. But that first time I came here, I really felt a connection with the place. It felt like I'd been here before. I know that sounds strange, but I really felt like it could become home. And then the universe kind of brought everything together in such a way that it kind of worked out. Like, I mean, then I found work with the magazine, and then eventually, because of my connections through that, led to work at Dusit. So I had the work life sorted. But most importantly was the fact that I met my wife. That transformed my life. And look, fortunately, her family have been so caring and loving, and they accepted me like, well, I am part of the family. And I'm very lucky that I have now this extended family in Thailand. I want to take care of them, basically. Hopefully one day be able to read and write. I want to be like a proper Thai. หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าถนนสีลมนั้นเป็น1 ใน 3ถนนเส้นแรกของประเทศไทยถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้มีความยาวเพียงแค่ 2.78 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะแต่ที่นี่กลับเป็นทั้งบ้านเป็นที่ทำงานและเป็นทุกอย่างสำหรับทุกๆคน Yes. So actually, when I came originally to do that 2 weeks worth of work, I actually was staying in the old part of town to start with, but then I moved to Silom Road to stay at a guest house. I had been here before with friends to go to the park, but I had more time to explore when I came originally to go to the office at the first time. During that time, I just really liked the vibrancy of the street food scene, especially back then. Soi Convent, they had like an amazing goose restaurant. So I've always been based in Silom for work. I spent almost 9 years based on Soi Convent with the magazine, our office. After that, when I moved companies, I moved to work for a hotel company called Dusit International. And fortunately, our office then, Old Dusit Thani Bangkok, just opposite Lumpini Park, was perfect because it meant every day after work I could go into the park and relax and walk around and then easily walk onto Silom and eat all the good food on Silom Road. I'm okay อยู่เมืองไทยสุขกายสบายใจไม่อยากจะจากไปไหน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลยจะได้ไหมวันนี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลยจะได้ไหมจะขอมาเป็นคนไทยด้วยอีกคน I really like this road. Yeah, when you think of Silom, a lot of people think of usual things like the offices and the night market, but actually, if you scratch beneath the surface, there's all kinds of different places to explore. Like you find flower markets, food markets, and there's also a real mix of culture. You've got the Hindu temples and there's even Christian church as well. There are lots of different places. Then Silom Soy 20 มีผลไม้เยอะครับมีมังคุดมีฝรั่งมีชมพูน้ำส้มด้วยนะ
try a lot of the fruit because we don't have a lot of it in the UK. So things like mangkut. I test So- you. This is That one is จำไม่ได้ ชมพู่ อ๋อชมพู่ใช่ครับ Yeah. ชมพู่ And มังคุด this one? ฝรั่งอันนี้อะไรครับเป็น papaya. พาพายะอ๋อ มะละกอ มะละกอผมชอบฝรั่งมังคุดดุเรียนสาวรสนะครับ Wow, Silom there's much more than I expect. ใช่ครับ มีตลาดมีร้านอาหารมีสตรีทฟู้ดมีวัดแขกแล้วก็มีมัสยิดด้วยนะครับ There is a lot more. There's also a library that over 100 years old hidden away down the bottom Really? of Silom. On Silom Road? Yeah. Wow, can you take me there? Of course. Yep, so this is Nielsen Hayes Library. It's a beautiful old building and it's over 100 years old. So you see it where there's a beautiful building on the right hand side? When we come in and you see that it was made like 1869. Wow, I didn't expect to have such a lovely library in Silom Road. Yeah, well it's just hidden away down Soy 20 as you saw we walked before. So Right. it's actually, you access it via Surawong, so it's cheating a little bit, but it still is connected to Silom. So after this, we go to Kanban, right? Sounds Your favorite brilliant. road. Yes, lots of food there. Yeah, let's go. Let's go eat. I'm okay อยู่เมืองไทยสกายสบายใจไม่อยากจะจากไปไหน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลยจะได้ไหมวันนี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน So here we are at Soy Convent. Yes. So as you can see, the scenery of the area is changing as it keeps modernizing, but the lifestyle of the people is still the same and it's still as vibrant as ever. And as you'll see on Soy Convent, that means there's lots and lots of great street food to try. Yeah, it's very cheap, only 10 baht. Yeah, Tuk Ledi. So working around here is very good as well because you've got a lot of good options to eat during your lunchtime. So it's one of the reasons why I really like it as well. Never boring, always eat something different every day when I was around this area. And I'm looking forward to coming back again soon when we open the new place. Oh yeah, sticky rice with mango is a real highlight of street food as well. A lot of people, when they come to visit from overseas, they have it. They can't believe how fresh the mango is and the rice. We had some friends from the UK visit recently, and when we got them the mango and sticky rice, it just blew their minds because they didn't realize that you have the coconut sauce on the sticky rice as well, and they didn't realize just how fresh the mango would be. So actually they ordered it every day after having it the first time. They loved it. Christchurch area. So here we are at Christchurch. So Christchurch has been around since the King Rama III era, and it really just goes to show just what a melting pot of cultures Silom is. So as we've seen today, we've seen the mosque, seen the Hindu temple, and now a church. And what really sets this area apart, people think of Silom and they think, oh, Patpong or Patpong night market. But actually, there's so much more to it than that. All you have to do is get out and explore, and you see this melting pot of cultures, you see this melting pot of cuisines, you go down the side streets, so many cool things to explore. So many memories here. So I first came here 17 years ago to work for the magazine, and the office was based on Soy Convent, and I worked there for 9 years. After that, I worked to the move to Dusit Thani, and our office was at Dusit Thani on the end of Silom there. And when the hotel closed for redevelopment, we've temporarily moved out, but we'll be coming back soon, and I can't wait to call it home again. I mean, there's been so much development here over the years, but it's only just got better and better. And with developments like that and the ones that are around, it's just going to keep on improving, and it's an awesome place to be. I'm okay อยู่เมืองไทยสกายสบายใจไม่อยากจะจากไปไหน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลยจะได้ไหมวันนี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลย
จะได้ไหมจะขอมาเป็นคนไทยด้วยอีกคน ท่ามกลางตึกสูงระฟ้าของย่านสีลมยังมีพื้นที่เล็กๆที่เรียกว่าบ้านพื้นที่ที่ความสงบซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายพื้นที่ที่ความเรียบง่ายซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางความรีบเร่งทุกอย่างเกิดขึ้นคู่ขนานกันเหมือนพระจันทร์อยู่คู่กับพระอาทิตย์เพราะนี่คือวิถีชีวิตของคนย่านสีลม好きですよ。意地の悪い人とかそういう悪い人っていうのはあんまり多くないんじゃない。みんな気持ちのいい人、この辺で住んでる以上はね、そう思うよ。そんな意地の悪い人なんかいないよ、みんな。タイはまず気候であったかいでしょ。みんな優しいじゃないですか、心が。日本はやっぱりなんだかんだギスギスしてるところあるよ。金稼がないと飯食えないみたいなとこあるじゃん。タイにはガシなんていないんだからね、そういう面ではタイの方が暮らしやすいことは暮らしやすいんだろうね。送り迎えが最初の目的がね、子供を安全にね、勉強させたり、家に帰らせたりと思っていたけども、最近は自分の健康のためになってきてるからね。สำรวยโยชิโนค่ะอายุ51ปีค่ะแต่งงานมา17ปีค่ะหน้าที่ของเขานะคะทุกวันตอนเช้าไปส่งลูกไปโรงเรียนขากลับเดินออกกำลังกายกลับมาก็ซักผ้าตากผ้ารดน้ำต้นไม้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงของลูกไปแล้วก็อ่านหนังสือดูทีวีเราทุกคนก็รู้นะคะว่าคนญี่ปุ่นเขาจะเข้มงวดเรื่องเวลาเรื่องทานข้าวที่สำคัญเลยคือเรื่องเวลาแต่สำหรับพี่เนี่ยเลี้ยงแบบสบายๆอะไรก็ได้พยายามปรับตัวค่ะแล้วเราก็จะคุยกับลูกอธิบายกับลูกเสมอแล้วลูกบางครั้งก็บอกว่ามาทำไมป๊าตื่นมาป๊าก็ต้องบ่นเราก็จะบอกป๊าเป็นคนเข้มงวดนะลูกแล้วก็หนูต้องเข้าใจว่าป๊าสอนหนูตอนนี้เพื่อให้หนูมีระเบียบวินัยโตขึ้นหนูก็จะเป็นคนดีของสังคมไม่เป็นภาระให้กับสังคมแล้วก็จะสอนลูกแบบนี้ตลอดค่ะเขาจะพูดเสมอว่ามาเราต้องชวนป๊าไปเที่ยวเยอะๆเพราะว่าป๊าอายุมากแล้วป๊าจะอยู่กับเราได้ไม่นานเราก็ต้องเก็บภาพความประทับใจแบบนั้นไว้ตัวพี่เองนะคะก็พยายามบอกลูกว่าป๊าก็ต้องกลับบ้านบ้างนะไม่ใช่ป๊าทิ้งหนูนะแต่เขาบอกว่าถ้าป๊าไม่อยู่ก็คือ1คนไม่อยู่ก็เหมือนกับว่าครอบครัวเขาแตกน้องพูดอย่างนี้นะคะเขาไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเขาอยากมีป๊าอยู่ด้วยกับเขาตลอดเพราะว่าป๊าไม่ต้องกลับหรอกมาสโตะจะดูแลป๊าเองป๊าเขาก็กอดลูกนะเหมือนน้ำตาคลอนะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่อยากไปแล้วหมอม้าเราอยู่ที่ประเทศไทยก็ได้ออโต้ซังก็ไม่กลับเลยค่ะตั้งแต่นู่นก็ไม่ไปเลยเตรียมน้ำไม่ให้ลูกอาบนะคะแล้วก็อุ่นนมไว้ให้ลูกดื่มก่อนนอนทุกวันค่ะพี่อยู่สีลมมา18ปีแล้วนะคะสีลมสำหรับทุกๆคนอาจจะเป็นแบบที่ทำงานหรือแหล่งช้อปปิ้งแต่สำหรับพี่และครอบครัวสีลมคือความสุขแล้วก็บ้านแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
สีลมเราจะพบกับร่องรอยของความรุ่งเรืองแห่งอดีตความมีชีวิตชีวาของปัจจุบันและความรุ่งโรจน์ของอนาคตที่เคลื่อนตัวไปพร้อมๆกันกับการเติบโตของเมืองรวมถึงผู้คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาที่มาอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนบนถนนสายวัฒนธรรมเส้นนี้ What impresses me about Thailand is just the way people have really accepted me into Thailand really. At work, people are really funny because whenever they ask for, they say, oh, okay, we need a Farang perspective on something. But now they say, actually, we can't ask Adam because he already has a Thai mind and a Thai heart. And it's really lovely to hear that. It makes me so happy to feel like I've been accepted like that. I don't know, when you feel like when you go to somewhere and you feel like an outsider, I don't feel like an outsider anymore, and that's because people are genuinely welcoming here. And when you speak even a little bit of Thai, people will so like happy and say, oh, you speak Thai amazingly, and it gives you that confidence. And I think for me it's the people, it's the consideration, the welcoming nature, and I experience that everywhere I go, and I love it. Islands in Thailand. This is beautiful, pristine beach. This is หมูกระทะ Coming to Phuttapberg and Khao Ko has been a wonderful. Working for Dusit is a great opportunity for me to help to promote Thailand and Thai culture to the world. Big part of my job, working as Assistant Director of Content Creation, is to create content that helps to promote the company's vision of uniquely delivering Thai-inspired gracious hospitality to the world. Through afterwards, so she's found herself. Things to do on Koh Lipe is to go on snorkeling trip. So I do this in multiple ways. I help to write content, create video, and whether or not it's in the office or going on location to different places in Thailand where we have hotels, I'm fortunate to be able to create content that helps to promote Thailand to an international audience. I really think the Thai way is sharing and being considerate of others, and that really shows through the food culture as well, because you will see when everybody will get food for each other as well and help, and it's very communal, and everybody tucks in, shares stories while they're eating. One thing I noticed that food is really at the heart of the culture here in terms of the way people greet each other as well, is have you eaten yet is always like the main, whereas in the UK we talk about the weather and we'll say, oh, it's raining today, isn't it? Oh, how's the weather? But yeah, in Thai, food is really much the heart of the culture. Oh, on a scale of 1 to 10, how much do I love Thailand? 1 million. Yeah, it's very much home, and it will be home for the rest of my life.จะมีสักกี่พื้นที่บนโลกใบนี้ที่ความหลากหลายแตกต่างสามารถรวมกันเป็นหนึ่งเดียวอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวและกลมกลืนพื้นที่ที่ทุกคนยังคงความเป็นตัวเองได้ในวิถีแบบไทยๆพื้นที่ที่เต็มไปด้วยการคมนาคมที่วุ่นวายแต่ก็เป็นพื้นที่ที่สบายๆมีชีวิตชีวาในทุกวันพื้นที่ที่มีสีสันทำให้ทุกวันเป็นวันที่มีความสุขและมีความหมายพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางวัฒนธรรมมากมายแต่ไม่เคยล้าสมัยพื้นที่ที่ไม่เคยหยุดพัฒนาแต่ยังคงทรงคุณค่าและมีเอกลักษณ์ถนนทุกเส้นบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่มีเอกลักษณ์แล้วก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแต่เชื่อเถอะค่ะว่าไม่มีถนนเส้นไหนเป็นเหมือนถนนสีลมเพราะสีลมไม่ใช่ day life สีลมไม่ใช่ night life แต่สีลมคือ life คือจุดเริ่มต้นของชีวิต
สีลมเป็นพื้นที่ที่หล่อหลอมผู้คนหลายเชื้อชาติหลากภาษาต่างศาสนาเข้าไว้ด้วยกันให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติวิธีบนวิถีแห่งพหุวัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรมที่ไม่เคยหลับไหลทำให้ผู้มาเยือนตื่นตาตื่นใจและหลงรักความเป็นไทยบนถนนสายนี้ถนนแห่งอดีตที่จะพาทุกคนไปสู่อนาคต Because I love Thailand so much, this is like a dream. ทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจให้ใครสักคนมาหลงรักถนนสายวัฒนธรรมเส้นนี้แต่เรื่องราวของชีวิตที่เปลี่ยนไปของผู้คนที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีที่สุดในแบบของคุณ私はタイが大好きです ผมรักประเทศไทยที่สุดนะครับ และนี่คือ Thailand Long Stay I love Silom and I love Thailand สวัสดีค่ะ I'm okay อยู่เมืองไทยสบายสบายใจไม่อยากจะจากไปไหน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลยจะได้ไหมวันนี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลยจะได้ไหมจะขอมาเป็นคนไทยด้วยอีกคนรับชมรายการอีกครั้งในเวอร์ชันอันคัทได้ทาง www.vipa.me และ Vipa แอปพลิเคชันทุกความสุขดูฟรีไม่มีโฆษณาดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้